Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров Аԥсны иаҭаара алҵшәақәа ртәы далацәажәеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Иалта имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аекономикатә форум аусура далахәуп Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынба. 100 шықәса ҵит раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә археолог Михаил Ҭраԥшь диижьҭеи, имҩаԥысит ари арыцхә иазкыз аконференциа. Аԥснытәи аделегациа алахәхоит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада ҿыц Анатоли Бибилов имаҵурахь инеира иазку аусмҩаԥгатә. Аделегациа анапхгара азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада имаҵурахь инеира иазку аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп апрель 21 рзы. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба дызлахәыз апресс-конференциа. Уи иазкын Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров Аԥсны иаҭаара алҵшәақәа. Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәны Аԥсны Урыстәыла иҟоу ацҳаражәҳәа рҭаартра акрызҵазкуа аҩтәылак рыбжьара аимадара зырӷәӷәо усны ишыҟоу. Анаҩс дазааҭгылеит Урыстәыла адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы Сергеи Лаврови Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылараан излацәажәоз атәы. Иара иажәақәа рыла, еиҳарак актуалра змаз зҵаарақәан Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы аиура армариаразы еиҿкаатәу аусмҩаԥгатәқәеи Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра армариареи, аԥхынтәи аамҭа ахәҭазы уи иахысуа атәылауаа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу аҟнытә. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаара, Аԥсни Қырҭтәылеи Ермантәылеи рыбжьара атранзиттә еихамҩа аргыларазы дазааҭгыло, Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит ари аусмҩаԥгатә Аԥсны азы акоммерциатә ҵакы шамоу. Что касается возможности открытия сквозного железнодорожного сообщения. Вчера этот вопрос также проговаривался. Президент страны Рауль Хаджимба высказал позицию: да, мы готовы к открытию сквозного железнодорожного сообщения. Естественно, это хороший экономический эффект даст для нашей страны. Но здесь позиция заключается в следующем. Если мы говорим о транзите грузов, то, соответственно, уже и грузинская сторона, и все те акторы, которые будут участвовать в этом процессе, соответственно, они должны выстраивать с нами межгосударственные отношения и говорить как с равным партнёром. Ажурналистцәа азҵаауан ҿыц иаԥҵоу Аԥсны атәылауаҩ шәҟәала Урыстәыла аҳәаа ахысразы иамоу амч. Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит уи аганахьала аҩганк аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵахьоу. Мызкы иалагӡаны аҳәаа ахысратә ҭыԥқәа зегьы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц иаиуз азакәанмч азы адырра роуит. Женеватәи аиҿцәажәарақәа ртәы дазааҭгыло, адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы иазгәеиҭеит, Аԥсны азы ас еиԥш иҟоу жәларбжьаратәи аилацәажәарақәа шрылархәра акрызҵазкуа аформатуп, Қырҭтәылатәи ахаҭарнакцәеи аԥсуа гани реицәажәара алҵшәақәа макьаназы ишыҟамгьы. Ари аус ҳаԥхьаҟагьы иацҵатәуп, иҳәеит адәныҟатәи аусқәа рминистр. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иалта имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аекономикатә форум аусура далахәуп Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Адгәыр Арӡынба дықәгылеит астолгьежьқәа руак аҿы. Уи иажәахә аҿы иазгәеиҭеит Аԥсни Ҟрыми реекономика ицәырнаго ааԥхьарақәа џьара-џьара ишеиԥшу. Абар, 25 шықәса ҵуеит Аԥсны аекономика аганахьала аҽырҭбааразы алшара амамижьҭеи. Шәара шәеиԥш ҳаргьы иаҳныруеит ауадаҩрақәа еиуеиԥшым азнеишьақәа ирыхҟьаны, иҳәеит Адгәыр Арӡынба. Иара убас Адгәыр Арӡынба афорум иалахәыз иреилиркааит Аԥсны аус шадуло аекономика аҿиаразы 25 шьаҿа захьӡу апрограмма. Уи ишазгәанаҭо атуризм аҿиарагьы. 100 шықәса ҵит раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә археолог Михаил Ҭраԥшь диижьҭеи. Абри арыцхә аҳаҭыр азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны еиҿкаан аҭоурыхтә факультет астудентцәеи аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәа рхеилак излахәыз аконференциа. Уи аусура иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Еицырдыруа аԥсуа археолог, аҵарауаҩ, арҵаҩы Михаил Ҭраԥшь диит Хәланырхәа ақыҭа 1917 шықәсазы. Фҩык ахшара иахьрызҳауаз Михаил аҵарадырра аганахьала аҟыбаҩ ҷыда ааирԥшуан. Ари збаз иаб илшоз зегь ҟаиҵеит иԥа аҵара бзиа иоурц азы. Михаил абжьаратә школи ақыҭанхамҩа техникуми Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аҭоурыхтә ҟәшеи дрылгеит. Раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә археолог Михаил Ҭраԥшь диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аиубилеитә конференциа рхы аладырхәит аҿари аҵарауааи рыдагьы Михаил Ҭраԥшь иуацәагьы. Араҟа иҟаҵан аҵарауаҩ иԥсҭазаареи ҭҵаарадырратә мҩеи ирызкыз ажәахәқәа. Хаҭала ирзааҭгыланы, еиҳа инарҵауланы археолог иаҳасабала дыззааҭгылоз аҭоурых ацыԥҵәахақәа. Аконференциа иалахәыз аҵарауаа иазгәарҭон аԥсуа ҭоурыхи хаҭала археологиеи ирызҿлымҳау аҟыбаҩ злоу аҿар шырацәоу. Аихьӡара азыҳәан иалукааша ирацәаҩны иҟоуп абыржәтәи аамҭа азыҳәаны. 36 инаркны 40-ҩык рҟынӡа акурс аан иҭақәоу, нас егьыс иааидҵаны, иахысыртә азыҳәан акурсқәа ахьыҟоуп. Убарҭ рҿы иубаратәы иҟоуп иалху, аха Аԥсны аҽеимратә аӷа аҽарҿианы, штатқәа ыҟаны, инеиуа-иааиуа, руалаԥахәа ыҟаны, ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа рзыԥшны, егьины, ҩнапыкла аусура рнапы адыркыртә амҩа рзылхны иҟаӡам иахьа уажәраанӡа, абри амҩа рзылххазароуп. Убри аганахьала ҳара ҳҵаҩцәа, ҳастудентцәа, нас абраҵәҟьа аиҳабацәа, нас, даара џьабаа здырбало, рымҩа аартызароуп иҵегьы, иҵегьы рхаҵгылароуп, иҵегьы рҽаадырԥшыртә еиԥш, рҵарадырра иацырҵарц еиԥш хьаа. Аҭоурых афакультет аԥшьбатәи акурс астудент Софиа Смырԥҳа лажәахә аҟны дырзааҭгылеит Михаил Мамеҭ-иԥа иԥсҭазаареи ҵаарадырратә мҩеи. Уи еиҳалҳәеит ари ажәахә аконференциа азырхиара лара лзыҳәан аҭакԥхықәра ду шацыз, избан акәзар, Михаил Ҭраԥшь ҵарауаҩык иаҳасаб ала изҿлымҳара адагьы лқыҭа гәакьа Ҟәланырхәа далҵит. Сара сзы даараӡа игәахәара дууп иахьатәи аконференциа алыххара, избанзар Михаил Мамеҭ-иԥа уи еицырдыруа археолог, аҵарауаҩ, ҳара астудентцәа ҳзыҳәан иусумҭақәа даара акыр иԥшьоу аҭыԥ ду ааннакылоит. Иусумҭақәа аҭҵаарадырраҿ еиԥш ҳҵараҿгьы рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Иара 51 шықәса ракәын ихыҵуаз, иԥсҭазаара даналҵуаз, аха иара ианашьаз аамҭа иалагӡаны, иара илшеит акыр аусура дуқәа амҩаԥгара. Сара сзы иара убас игәахәара дууп, егьҭакԥхықәра дуны исыԥхьаӡоит, избанзар Михаил Мамеҭ-иԥа иқыҭа гәакьа Кәланырхәоуп, иара уи ақыҭа саргьы сқыҭа гәакьа ауп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудентцәа Михаил Ҭраԥшь ҵарауаҩ дук, раԥхьаӡатәи профессионалтә археологк иганахьала адырра ҵаулақәа аадырԥшит. Иубаратәы иҟан астудентцәа изыԥхьоз ажәахәқәа зегьы аинтерес ду шырзаҵаз. Иазгәаҭатәуп аҵарауаҩ Михаил Ҭраԥшь диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку анаукатә конференциа амҩаԥгаразы ишҭыжьыз ауниверситет астудентцәеи аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи русумҭақәа знылаз ашәҟәы. Наала Қаҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысит араион анапхгареи активи ақалақь ауааԥсыреи злахәыз аилатәара. Уаҟа ирылацәажәеит араион хырхарҭа рацәала аҿиаразы иӡбатәны рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаатәқәа. Аилатәара аарту Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа еизаз идеилиркааит амш хәаԥштәы азҵаатәқәа. Араион асоциал-економикатә ҿиара далацәажәо иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы аихьӡарақәа маҷымкәа ишыҟоу. Убри аан иазгәеиҭеит аԥхьаҟагьы иӡбатәны араион анапхгара рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа шмаҷым. Иҳамоуп уи азын. Нас, хьаақәак уоуазаргьы, бжара ацымлартә еиԥш, ҳаицәажәара, аԥсҭазаара ҳазнарҵысуа азҵаарақәа иарбанзаалакгьы, хаҭалатәи, ҩныҵҟалатәи, аҭаацәаратә, аҳәынҭқарра, ажәлар реизыҟазаашьаҿ ицәырҵуа азҵаарақәа, абарҭқәа зегьы рҿы шәгәаанагарақәа шәҳәар, ҳаргьы ҭакқәак ҳзыҟаҵар, ҳзеилибакаар, даара иус дууп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Анаҩс ажәахәқәа ҟарҵеит еиуеиԥшым анаплакқәа рнапхгаҩцәа. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ Вероника Озган лықәгылараҿы илҳәеит, иҭышәынтәалоу асоциалтә ҭагылазаашьа иааидкылан араион аҿиара ишаныԥшуа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Очамчыра ақалақь 37 нызқьҩык рҟынӡа ауааԥсыра аланхозҭгьы, уажә инхо 7 нызқьҩык роуп. Ауааԥсыра рмаҷра асоциал-економикатә ҿиара ианымԥшырц залшом. Иазгәаҭатәуп ақалақь аҿы ишмаҷым иҭацәны игылоу аҩнқәа, аха урҭ зегьы шәҟәыла аԥшәмацәа рымоуп. Убри аан ажыци аҵиаақәеи зҭиааз ашҭақәа аӡәгьы ирыцқьаӡом, абгара иаҿу аҩнқәа хылаԥшра рымам. Ақалақь ацқьара иахылаԥшуа ахаланыҟәгаратә усбарҭақәа роуп. Дара рымала рымч ақәхом ақалақь асанитартә ҭагылазаашьа ацклаԥшра. Признавая наше непростое социально-экономическое положение и функционально-управленческую ответственность за развитие, готовы к нашему с вами диалогу и вашей конструктивной критике, и готовы выслушать ваше мнение и ценны ваши полезные советы. В то же время надеемся на понимание и поддержку в тех вопросах и проблемах, за решением которых стоит ваша правильная, активная гражданская позиция. Тема нашей встречи — это состояние социальной инфраструктуры, которая определяет качество жизни населения. Было бы неверно обособить социальную составляющую от комплексного экономического развития района. Хазы ирзааҭгылан хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә. Араион анапхгара ҩаԥхьа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵеит урҭ ааныркыларц азы. Аилатәара иалахәыз Жәлар Реизара адепутат Инал Ҭарба араионтә еизара адепутатцәа ирабжьеигеит ари апроблема аӡбаразы ақәҵара рыдыркыларц. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атомтә енергиазы аҳәынҭқарратә корпорациа «Росатом» Урыстәыла иаҵанакуа атомтә станциақәа зегьы рхаҭарнакцәа Пицунда иҟоу аԥсшьарҭатә ҩналеит фонд аҿы имҩаԥыргеит аилатәара. Уи иалахәын 70-ҩык ари аус знапалаку. Ас еиԥш иҟоу аилацәажәарақәа мҩаԥысуеит есышықәса, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Аилатәараҿы атема хадас иқәгылан иаҳхысыз ашықәсазы ари аусхк азы аҳасабырба аҟаҵара. Иара убасгьы ҳазҭоу ашықәсазы рҿаԥхьа иқәдыргылаша адҵақәа рзааҭгылара. Иахьатәи аамҭазы Урыстәыла аргылара иаҿуп атомтә блокқәа быжьба. Урҭ аблокқәа реиқәыршәара хәтәуп иаҭаху материалқәа рыла. Ари аус зыӡбо атомтә станциақәа рхаҭарнакцәа роуп, иҳәоит «Росэнергоатом» аконцерн аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Џьумберҭ Кебучаа. Иахьа хымшны ицоит «Минатом Россия» аконференциа мҩаԥнагоит. Изызку дара русура убриоуп. Реизаларха ҭыԥ уи азоуп, абри аобиект иртәуп, аренда ирымоуп, акрааҵуеит иргеижьҭеи, иахьа хымш мҩаԥасуеижьҭеи, ргәы иҭаз атемақәа ибзианы имҩаԥаргеит, ргәы иаахәаны иҟоуп, ҳаргьы излаҳалшоз ала рымаҵ ҳуит, ҳрыцхрааит. Иахьа инҵәоит, уаҵәы ицараны иҟоуп. Ас еиԥш иҟоу аконференциақәа имҩаԥыгалатәуп, избан акәзар, ҳа иаҳзеиӷьуп, даргьы ирзеиӷьуп. Ҳаиднакылоит, ҳаибанардыруеит, ҳҳәо еикәшаны, значит, ҳаԥхьаҟа аус ҳауратәы иҟанаҵоит. Иацы Очамчыра араион акультуратә хан аҿы имҩаԥган Аԥсны афырхаҵа Иура Кәыҷбериа изкны ажурналист Екатерина Бебиа иаԥылҵаз ателефильм аӡыргара. Ахәылԥаз иалахәын араион анапхгара, Аԥсны афырхаҵа дызлыҵыз иқыҭа Река ахаҭарнакцәа, аибашьцәа, анацәа, ашкол хәыҷқәа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аӷа дааҟәымҵкәа далахысуан. Ақыҭақәа иахәҭаз абџьарқәа рыла еиқәыршәамызт. Убас ишазыԥшымыз, Рекаа дрызнеиуеит анаҩс Новичок ҳәа ахьӡшьара зырҭаз арԥыс иеибашьыгатә бџьар птурс иманы. Иура Кәыҷбериа Рекаҟа иаара аибашьцәа рзы иааирак иаҩызан. Иара заҵәык иакәын уи абџьар ахархәашьа здыруаз. Бедиа ақыҭан ауахәама ахьгылоу ахәы ҳарак аҟны иқәыргыланы, иаакәыршаны аӷацәа ахьтәаз дрылахысуан. Арахьынтә акәын ибзиаӡаны иахьубарҭаз аҵак ду змаз ажәыларатә ҭыԥқәа. Убри азы ауп изыӡбаз Аԥсны афырхаҵа изку ани аԥеи захьӡу ателефильм Бедиатәи ауахәамала алагара. Иура Кәыҷбериа ҟазшьала дҭынчын, аха дызҿыз аус аҵыхәтәанынӡа инигар акәын ҳәа азгәеиҭеит Рекатәи абаталион аамҭаказ комиссарс иамаз Мириан Лабахәуа. Иура изыҳәан ирацәаны ишәҳәеит абра шәара. Иура ҩажәак иҳәаӡомызт. Иура дуа исҭаӡомызт. Иума икӡомызт. Иура иара иус идыруан. Дышгәымшәаз ааирԥшит. Идырра ааирԥшит. Но уи ахшыҩ бзиа змаз аҷкәын. Ателефильм аҟны иарбоуп иаазыркьаҿны акәзаргьы Иура Кәыҷбериа иеибашьратә мҩа, ивагылаз иҩызцәа, усҟан еиԥш иахьагьы иалкааны иазгәарҭоит уи игәымшәареи иеилҟьареи ртәы. Иабиԥазаҵәыз арԥыс иҭахара аҭаацәа рзы итрагедиа духеит, аха гәкажьра ҟамҵакәа ани аби аԥсҭазаара аԥхьаҟа ацҵара иаҿуп. Ателефильм аӡыргара иалахәыз ирҳәон уи ианахәаԥш ашьҭахь еиҭаҳәашьа змам ацәаныррақәа шрызцәырнагаз. Иура Кәыҷбериа иан Ламара Ҳашба иаалырԥшуа ачҳаразы иҭабуп ҳәа ларҳәеит. Иахьа ҳара ҳаԥсадгьыл аиааира ҳамоуп. Ҳабацәа, урҭ рабацәа иззыԥшыз шәышықәсала ахьыԥшымра ҳамоуп. Убри зегьы ҳан, анацәа зхәыҷқәа ҭахаз ҳгәы рдуны ҳҟанаҵоит. Убри азыҳәан ҳаԥсыргьы ҳҭахым макьана ҳаԥсы ахьынӡаҭоу ҳаԥсадгьыл, ахьыԥшымреи аиааиреи ҳцәымӡо Анцәа иҟаиҵааит. Аибашьра анеилгаз ашьҭахь, гәкажьра ҟамҵакәа аб Кәырӷа, ан Ламара ақыҭатә усқәа ишырҿыц ирҿуп, араион аҟны имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа зегьы ирылахәуп. Аԥсны имҩаԥысыз ҳаибашьра ду иаанарԥшит ҳауаажәлар иреиӷьу рцәаҩа дуқәа. Зегь раԥхьа игылоуп ҳҳәынҭқарра азын, ҳадгьыл азын хамеигӡарала аиқәԥара. Аибашьра хлымӡаах иазкны ирацәаны аҩымҭақәа, афильмқәа, асахьақәа ҟаҵоуп, ҳаҿиара, ҳҟазара амаҵ зызуа рымчала, рыбзоурала. Уажәшьҭарнахыс иҭоурыху ари ателефильм аԥҵара зыбзоуроу ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиа ҷыдала ари аус дазааԥсеит. Лара лыбзоурала еидкылан уаанӡа иӡыргамыз акадрқәа. Абри арԥыс лымкаала угәы дузалымхуа, абри ҵәымаӷҵәас сҳәар иашам, абри уԥсы дузалымхуа, абас сара сгәы иалахаз аӡәы иакәхеит. Авидео наҿакны иласанхыԥшыла, уаҳа акгьы сылымшозар акәхап, аха увидеокадр наганы уара узакәы ҷкәыназ ураион аҟны исырбоит ҳәа абри сықәысҵеит. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз афырхаҵа иан Ламара Ҳашба Қәычбериа хаҭала ателефильм автор аԥхьа днагылан, уи аӡыргара еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Ари убыс уаҩ игәы иаанагар ҟалоит, лара лыхьӡгьы аалырԥшуеит ҳәа. Лара лыхьӡ уи усгьы аалырԥшхьеит лара. Аха ҳара ҳанацәа абри иҭахақәаз аҵеиара, абарҭ зегьы убырҭ нҭырҳәцааны аԥшаара, убри аҳәара, уи даара иус дууп. Убри дмааԥсаӡакәа, убри дахьаҿу иҭабуп, Катя, идуӡӡаны. Иӡыргаз ателефильм цхыраагӡа дууп ҳаибашьра аҭоурых адырразы, Аԥсны зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа анаунагӡатәразы. Уқыҭа ԥшӡа, уахьалҵыз, уахьааӡаз, ууаажәлар, уҩызцәа, уқәлацәа уахьрылам, ааԥынра иаауа уахьацмаауа, сгәы снархьуеит. Даара угәхьаазгоит, сыҷкәын, узаҵәын. Сара сашҭа уҭазар бзиа избагәышьон, аха иамуӡеит уан. Иамуит. Ас ирацәаҩуп сара сеиԥш анацәа зызаҵәқәа ааԥынра иԥымло. Алина Кәартааԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аформа ҷыда аӡыргара. Уи рызкуп амилициеи, аҭагылазаашьа ҷыдақәеи атәылахьчареи рминистррақәа русзуҩцәа. Афирма «Магеллан» ахаҭарнак иажәақәа рыла, ари аформа аныҟәгара маншәалоуп. Шьҭарнахыс Аԥсны аҳәаахьчаратә гәыԥ аусзуҩцәа иныҟәыргалоит ари ашәҵатә ҿыц. Уажәнатә ироухьеит раԥхьатәи апартиа аԥхынтәи ашәҵатәы иаҵанакуа. Уи ныҟәыргалоит аҳәааҿ аус зуа, иара убас ҳтәыла аҳәаақәа зыхьчо. Хадала, ҷыдала ашәҵатәы изшәысҵо аҳәаахьчаҩцәа роуп. Егьырҭгьы азинхьчаҩцәа иршәырҵаша рзааргеит ирдырбарц азыҳәан. Ҳара иаҳшәаҳҵо ҳҳәаахьчаҩцәа ршәарҭадаратә маҵзура аҷыдадырга, абра Рыстәы иамазаауеит аҳәаахьчаҩцәа маҵзура рдыргақәа. Избан акәзар, аҳәаа иахысума ауаа, ашьхара ицома, ҳархәҭақәа ахьгылоу, убра еилыркааратәы дзусҭоу ари аррауаҩ. Убас еилкаахоит абри ала. Ари зныкала иамуӡеит, ҵыԥхгьы, ҵыԥхцәатәи аилаҳәараан, ҳҽеилаҳҳәараангьы аныс, абыржәы зшәугьы хәыҷқәак иааҳгәамԥхазт азыҳәан, арахь ҳаихеит, абра, абри иҿыцны иаҳшәаҳҵалоит. Иуҳәар алшоит, ҳхала иаҳгәаҭаны, ҳархьчаҩцәа рымаҭәа рышәҵашьала, рныҟәгашьала иаҳа ирзааигәоу убас иӡбаны, иазыӡбаны, иазгәаҭаны иалҳхит абри аҩыза амаҭәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, анырра анаҭоит аладантәи аиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны уахынла ақәа леиӡом, ҽынла илеиуеит, насгьы адыд мацәыс ацны, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәуеит, аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 5 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла 8 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 13, ҽынла 18 градус, Тҟәарчал уахынла 10 градуск, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 13, ҽынла 18 градус, Гәылрыԥшь уахынла 13, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 14, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Пицунда уахынла 14, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 14, ҽынла 19 градус, Афон Ҿыц уахынла 15, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 14, ҽынла 19 градус, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы амш зеиԥшрахо ала еилыркаауеит иааиуа аԥсшьара мшқәа зеиԥшрахо. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.